Dit binne de F-ien's en dy binne dus mei 26 en 15. Doe mar saken derby, jong! Doe mar! Ja, doe mar! Helemaal schilder het net aan. Dat doe ik altijd. Oh, doe ik dat net? Ja, nee, dit Oké, nee. Doe maar, Tiffany! Zo, oppakken! Goed zo! Oké, oké. Doe maar! Doe maar! Doe maar, jongen! Oei, ja, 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 ja. Doe maar, jongen! Doe maar, jongen! Oei, oei, oei. Hoekschop! Hé jongens, alle mandjes vrij, kom op! Ja, kom maar. Ik ga naar mijn Voor de keeper. Doe maar, Jong, doe maar! Goed zo! Ga Jacob! Ja, de bal wel. Goed zo, Erwin! Doe maar, Erwin! Goed zo! Pas op! Jongens, de andere bal komt er weer aan. Sander, een beetje naar jou staan. Goed zo, Jacco! Doe maar! Jo, doe maar! Goed zo! Normaal was het jongens, kom op. Ja, Ja, mooi. Jelle. Help mij. Goed zo! Ja, die harde keeper. Ja, goed zo keeper. Oh. Goed zo, Sander! Jammer van de keeper. Nee,